nyot. Nyet, nyot, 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 nyot. Maaf. Telepon yang Anda tuju belum terpasang. Silakan hubungi setahun lagi. Ini banyak pun. Cuma di bos mungkin pernah. Nyet, nyot, nyot, nyot. Nyet, nyot, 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 nyot. Celakatu. Masuk, masuk. Dingak, dingak. Celakatu. Masuk. Masuk, cabut, cabut, cabut. Halo, Mbak, selamat malam. Iya, malam, malam, Mbak. Ada yang saya bisa bantu? Oh, ada loh, Mbak. Apa itu? Nah, gini, saya kan kepetengan. Kemalaman. Ya, saya kan kemalaman. Maunya saya cari penginapan gitu loh, Mbak. Oh, ini mau cari penginapan, toh? Ya, Mbak. Butuhmu berapa? Halo, Mbak. Ya, halo. Nggak salah dengar saya. Oh, ya. Saya mau cari kamar, Mbak. Saya mau cari kamar, Mbak. Cari kamar? Ya, Mbak. Ya, itu butuhmu berapa? Ya, untuk sementara waktu butuh saya dua, Mbak. Maksudnya apa? Bilik kamar, ayo, dua, apa? Oh, kamar ada dua. Oh, nak ada kamar, ada kamar, dua, ada dua, kan dua kamar. Ini butuhmu masih tetap dua? Iya, Mbak, ya, dua butuh saya. Ayam yang gini, Mbak, yang masih kecil-kecil, Mbak. Maunya yang pakai kasur apa tanpa kasur? Oh, yang pakai kasur berapa semalam, Mbak? Oh, kalau yang pakai kasur, 1 juta satu malam. 1 juta. Halo, Mbak. Ya, halo. Yang tanpa kasur? Kalau yang tanpa kasur, 5.000 majujuk. Lima kali majujuk, cang yang begini. Halo, Mbak. Ya, halo. Gini, uang saya kan telah gitu loh, Mbak. Oke. Aduh, maunya saya cari penginapan yang gratis, ada nggak, Mbak? Oh, yang gratis-gratis? Ya, Mbak. Oh, ada. Di mana, Mbak? Di kamar mayat. Nyanyi. Kok kemarin, Mbak, gratis? Ya, nang ini Madé Raki. Yang tuh. Gék Ita. Yang. Madé Raki. Yang pesul ida dané nonton, no. Duh, sementara waktu nak sing ada wani mau pamit, nak ngoyong dini sampai jam 3. Tetep. Jam 3. Nah, jawat ramé, jawat mabalih cang ngigel kanti jam 12 lemah jani. Bagus, bagus, lo tuh. Palan ngaturang ayah, ya, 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 ya. Ya, jam 12.30 ya, bagus. Kalau kéné, éngkén. Nyén di bani mulih penontonné sekondén suud tiang ngigel. Hah? Madak di mulihné pang majalan angkuk-angkuk. Nggih, jadi sedulur tiang sareng sami sané wénten niki ring Panggung Ardha Candra. Sapasira jang ada di tiang sedereng niki, lawak kolaborasi wusan, ngasih cang niki kén kucing tiang nonton di mulihné majalan angkuk-angkuk aja. Tuh mulih lo, lo mulih. Pokoknya nenek lawak Banyol. Nyén orang Banyol. Nah, ada nak gedé, pokoknya gedé. Oh gitu. Pokoknya sing lucu ya gedé. Medal. Medal, medal. Kéto nyi majujuk tangkil kén Gusti. Oh, iya. Tawang ibu dadi wang jero medal, lagi tegakan jit ini nasinya abu. Tegak nih. Kanan, ini nah. Nang nyoh negak, nang langsung tadi. Oh, nang balas. Pas tadi, nang balas. Kita. Ya. Negak nyi. Petau kan nyi. Aduh, benegak nyi ta. Aduh. Nak kena apa dia rai? Aduh. Kéngkén tuh. Aduh. Gini, gini. Patut aja menjepit. Sabarlah. Mani mati, tali rapia, kau tepuk. Ada rapia, kau tidak ngejar. Géta. Adia. Suba negak. Asampun. Yén suba negak, tataké nak jagut idané Ita. Nah, Déwa Ratu di kéto-kéto, di Ita negak natakin jagut, kéngkén cara bojo bucanan, océn Ita. Jaya. Jangan tonton saya. Saya pasti datang. Isang jantung ini deh, baik. Binatang film kesu. Angkut. Aduh, mari. Gelong nyanyi. Ada tuh, jago. Adi tegah, adi. Jejak kami lain. Jalan, jalan, jalan. Ratu, kanan Gusti gegangin bajra. Maksudnya, brengmeng bajra orang. Brengmeng. Lelai. Ujang. Orang panitiané, Bayu. Engkén. Udah cangkén manis kéné nih. Nah, engkén nih. Serat kalau mancang uliané. Adi kéto? Usan magedé di belakang. Tes, tes, kéto bungut cangé setromo. Cangé, jong, jong, jong. Jong, pedang, pedang. Maju, maju, maju. Mati, mati, dia nak tablok om ini, nah. Ya, itu. Yang. Udah petang masih, Mbak. Man, engkén, udah, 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 mau kacamatanya, nih. Ini sing nawang. Engkén. Ini badan kacamata tawang itu. Betawang kacamatanya orang macam aku. Oh, ibu ini malu tuh, sing kacamata dan itu. Apa dan tuh? Tuh kacamata. Oh, yang dua kacamata, kaca. Ini kacamata. Ini gitu. Ini kaca, ini mata lagi. Oh, ya, kaca. Beli, beli, beli. Iya, iya tuh beli. Siapa dong? Ya, beli kaca limang kali kita, itu yang beli hati-hati center, yang gitu, gitu. Jang, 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 jang. Yang tu jang. Jang apa? Jang Jojo, tapi sekali ngomong gini. Nih, kacang jang apa? Len, di mana ini? Dah mah hanya. Aduh. Enggak. Len, di mana ini? Di jalan ini semua kayu. Ini, ini, Len, celak kacang hidup. Oh, oh, ini, ini, ini. Yang ini, ini celak kacang hidup dong, tahu. Celak, celak. Hidup. Oh, ini masa gitu. Enggak. Pendil mah hidup. Len, ini cuma, ya, orang ini. Len, cuma, seperti ini, mah kebiang, mah, kan, gitu. Oh, ini dia mah pendil. Jelas, jelas. Jelas, jelas. Sing ada nasi kotak. Duh, Ratu, busan duang bungkus belum nasi, nasi kotak tadi. Di puri sing tadi ngorang lelek-lelek aja, kasar-kasar kan lima beto. Belajar nih bahasa halus, nih. Sing tadi ngorang lelek-lelek aja. Apa orang? Aman gitu betul. Biasa nak leleng lo gitu. Nah, itu tadi bersami ngawan. Engken. Yang uling leleng. Yang? Yang uling leleng. Kita ingat yang. Di Gianyar. Uling Badung tuh. Di Badung. Gianyar, nah. Ada. Hah? Saking. Yang uling leleng. Leleng. Gianyar. Saking. Leleng. Gianyar. Nah, ngejang, ngejang, yang sing kengken. Nah, yang alih angkang di jalan raya, kenapa? Jalan raya. Ye, yang di kamar mandi, kamar mandi. Di kamar mandi ada yang dulu. Kamar mandi, yang lewat. Nih, nih. Oh, ya, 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 ya. Ilah, ilah. Yang di kamar mandi. Nih cara bak mandi. Cang bak mandi. Yang dulu. Kloset. Yang ada di. Engken. Di jalan raya. Engken, jalan raya. Oke. Tampis. Dia nanya di angin-angin ni. Angin. Sang angin sepoi-sepoi. Ni air puting beliung. Ni. Antuk. Man, masih dong lagi, Man. Jadi ini, Man, kayak itu entut, Man. Nggak tawang. Cu, cu, cu. Boleh dan ada sambil penuh. Nyén nelpon? Yola. Engkén apa nih? Tolong ayah menjadi sentre, katanya. Sentre. Eh, center, center. Abian center, sing abian sentre. Nah, itu munyin lelengé kengkeng nyi. Munyin nyi. Nungkén ada rai perawatan. Sekai nyi kengkeng. Engkén. Munyin nyi ulat paling luwung. Munyin engkén, munyin. Ini misal kengkeng. Engkén. Ada rai jauh manyé. Engkén. Macamnya di peguyang. Iya, nyi nganten rai. Disesek. Yén mamunyi dia tugel, tugel. Eh, tugel, tugel, tugel. Tugel. Eh, yén mamunyi dia tugel, tugel. Cek tugel, tugel. Eh, numpang kau leng-leng, mai. Ini apa? Motor boleh. Apa tuh? Boleh. Motor kol, sing boleh. Ini yang ini, jelek, gua tahu. Ini, numpang motor kol. Oh, dia sudah di Buleleng kan? Oh, ya, cak, cak, orang lé, dah sudah bunyi dia aja, saya mau bingung, cak. Koko. Makanya, numpang motor boleh. Oh, boleh. Numpang motor kol. Cara dia siap meju. Ini kan gimana gitu, yang depan, gitu, kan. Dua, ya. Bisa dua. Terminal hubungi. Hubung. Hubungi. Ya, bukan. Nah, hubung. Gue apa kena kena? OJK. OJK. Ojek. Aduh, ngomong kayak itu lah, orang kan ini cerewet tau. Yang kadang badannya yang ke Badung, nganggo logat Badung, kan nganggo logat Leleng. Nah, macam, macam. OJK. Bapak, udah sewa OJK, udah yang dihubungi ke di ATM Center itu, Mas. Hubungi. Hubungi. Kena boleh di ATM Center. Mas, sewa OJK. Udah, Mayang. 100 kali. 100 kali. Oh, nak ojek ada di dusun. Udah, Pak, sewanya 100. Saking awak. Aja yang udah langsung ada yang seret. Naik Bang Ojang. Kedua nih belajarnya. Au, gitu. Tuh kau. Tuh kaco, tuh kelot. Nah, nak cang lah, udah nyelek kok. Bayar cang 50.000 uyut tukang ojek dia lain. Bukan berjanji. 100. Udah 100, udah 50, ya. Udah bayar 100. Dia mau lengah ni. Buat ada laguan lagi. Cepat, cepat, cepat. Eh, dua puluh istri beler. Iya, yang tukang ojek tuh ya, olehnya 100, 100, bayar udah 50. Cang dulu bermatakon. Ah, benar. Ini kata jabian sendiri 100.000. Benar, benar. Menengken. Izin, Pak. Nggih. Benar. Tuh, kok orangnya lagi dulu lagi. Weh, nak iya, nak lah, moga-moga orang maya, nak nyam. Kok orangnya sing lagi milu jangan lagi jadi dia. Saya punya ojek, ada motor nyewa, ada motor. Motor mah sewa, adanya mah sewa, saya kata ojek. Dia lagi orang nih. Engken. Jadi dia, Pak, saya nggak jago, ya, cang, saya gitu lah, Pak. Nah, nah, yo, kan benar. Benar, Pak, kan benar. Nah, kene bocor. Oke, jangan belakang. Jadi, sok itu? Karuan pasang tukang ojek, men, karung. Oke, mana, Cak? Ini ratu pedagang, bembok gede. Ini takon dia, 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 200, bungkusnya mau karbut, kan. Ya, apa tawang, Mak Bokong? Ada yang ini berapa, man, negak di luwung. Ya, dua, jangan ngojek, seret. Mungkin. Udah cek batas. Nak kengken. Kemarin boleh sakau ganti tu. Sing ganti tangan cuma. Tu ratu, yang cuma tu boleh dikicit tu, tu. Weh, saja bos ni sugih. Sugih saja. Kayak mani-mani mau jalan gigel, saja di luwung, bebe. Ini perwatan ya, Kang? Maksud aku. Ini Kang laki anu muni. Oh, lu nggak ada lu. Oh, ada luwung, kan? Ini pada luwung. Ane nomor 2, yang nomor 2 yang dianggo. Dia pun kene celana tange. Muni melangkah rumah, oh, muni melangkah rumah. Masa celana melangkah rumah? Ngapa? munyi nak di Buleleng, sing cara munyi nak di Kintamani, ngayah, di jalan dong. Ini saya ngerti-ngerti. Singa di Bali makejang pada melena. Di cang ngayah di jo, Sukawana. Oh, di Kintamani. Kintamani. Engké munyi nak ditu ngeraos roh A. Oh, engké munyiné. Ya, Bapak kija. Oh, aduh. Hai, Bapak nak ngayah ke pura di, ada karya di Pura Dalam. Terus, terus? Bapak maturan jaja, bangun angkang. Jaja, bang, anu. Saya matur tadi untuk beli yang kita ibu untuk ngayah. Oh, ini masuk Pura Dalam PD. Dalam P, dalam P. Dalam PD. Lén, ini tadi tu. Oh, lén. Lén. Jadi kan tiap mu, anak ikung, cip, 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 duun. Teka bapak-bapak ngon ambil limo. Dia dong, dong, dong. Ngoyong cak manu. Wih, bapak ambil gedé-gedé. Udah, lép, ambil ni. Lép. Tepuk dia, lép. Udah, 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 udah. Bapak, bapak. Bapak, sampun yang mriku niki wénten sempin yang lép seperti. Gau, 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 caranya gau, gau. Bapak, bapak, sampun yang mriku niki wénten sempin yang lép seperti. Ini ada sampai yang lép senggol tali. Yang senggol tali musuh. Wéh, kotor artinya dia ada sampai yang lép senggol tali. Sing, sing ada botol. Oh. Sampining lép sing matali. Tali. Taliné nyangkit di pagoan. Oh, gitu. Berjalan dan gigi, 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 tepuk tiang datang bapak-bapak. Bapak jadi lunga kija niki. Titiang dadi ngigel nika, Pak. Oh, nggih, titiang dados barong. Wah, kesaut niatan, Rangga. Jengkel, orang. Yang dadi bareng. Oh, bareng ada tuh. Artinya, wéh, Bapak, tiang dados bareng. Sing jawabné Rangga. Terus dia berjalan ke dia menek-menek gunung. Dia ngorang Rangga, Rangga. Rangga. Wéh, lu ngomong wuk semua dia. Ya, terus dia, ini terus dia di Gianyar Rangga. Dia terus dia di Buleleng sih. Ranggane. Oh, mesti genap, genap, genap. Rangga. Rangga, wéh. Biasanya itu orang doe. Mana yang di buku yang ada orang doe? Rangga. Sangkal di Buleleng nak ngomong, mau mani lali di Buleleng. Oke. Yé, mani lali, kapan-kapan lali ke Buleleng, nyegegang dan polonnya cicing. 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 Wah, kondang tadi cicing, ya saja memuji kita Ranggane. Coba kene dah. Semut-semute mererot di tembok. Ada di semut-semut mererot di tembok. Oh. Wéh, saling cacat. Munyi Badung, munyi Gianyar, munyi Buleleng, nak mau agak mirip-mirip. Nah, luung, udah mula pada melena munyi, anak melena-nanan. Tekan-tekan, nah, jadi kan, Bu, luung, nah, kok tiang mangkin ngatur ngayah ngiring atu, mangkin dan ngenten. Dikiring gua mayo. Atu, nah, mangkin pun sadukan, ajin atu engkau pesaing, engkau ngeliak, nyén kan mang sini. Betul lah, Bu, Uci, betul dah ini. Bet baca, kena betul. Boleh, sebab jangan buka jadi dia baik. Kena cepat, naik. Medal paluh Ratu, mangda nénten. Mabui. Oh, ini kita ada di yang sareng sami sané wénten iriki. Ira jani wikar-wikar. Bas mara dibi ajak nglawak jani suba ngalahin. Turun, turun, miming ripin. Cara tuke anyut kuat tadi. Terus memarga, memarga, alon-alon. Ngiring-ngiring semeton sareng sami, perusahaane, perusahaane. Ngapa ki? Iki wénten wacana. Woi, woi. Bes basan san, bes nyak dadi raja kene. Bes laksan. Ayo, dari semeton titiang sareng sami. nyesel dadi raja. Hai, kamu kebo mercuet. Siap. Siap. Kadéna pragina mangka dalem puri. Ngléklék angklung. Malana legub leganjur ngamelang. Wéh, siap. Nén malu nén. Penyelepetek mana yo? Kami tahu dulu kita Ratu Agung. Hai kamu kebo mercuet. Kenapa kamu baru datang, kebo mercuet? Hai kau patih legenek. Aku bukan kebo mercuet. Aku adalah Damarula. Coba Damarula. Hai kamu Damarulan, di mana kamu ajak Nyi Cemplon, Damarulan? Tanyakan terhadap Menak Jinggo. Ah, Tera. Ah, ke kéné jeneng, jeneng raja. Ah, nganggo stoking. Biarpun gitu, jenengé nak raja, kan? Stoking atau stoking, Bu? Eh, stoking. Jeneng ciplet aja sih. Oh, kulit batis tuh. Yan cai, cai. Nyelekang timpal mereren memantet, cai. Tapi kéné, gelungané jak kuit saja, jak muné. Muné jak di patung Dewa Ruci tuh. Simpang siur. Rado sing jak lima. Yang muné simpang siur. Yang aliang ci di jalan raya. Jalan raya. Cai putih awak ciné. Cai putih awak ciné. Dadi ci raja. Ngomong, ci ngomong. Cacat, cai. Apican jelék dadi raja, kakah cara dongkang. Patih selem cang merakyat. Demi rakyat apapun jadinya raja. Apa tawar? Wah. Wah. Kena. Ini kita. Apa yang kena tinggi dori, tak tahu. Ada kena ini aja. Jangan kita awak pragina mari ibi. Cai pragina mari ibi, betul, cai. Aduh, aduh. Ada bau kan, rauh, ring dija wau wénten ngelunganin tuh. Kadung sibuk. Sibuk apa tuh? Acan dadi raja, nelpon nolak terus. Sibuk? Sibuk. Sibuk wénten karya napi? Meragatang traktor, Bang. Raja apa meragatang? Raja napi ngutang traktor? Kejar raja ini sugih. Iki sanyo kelemah sing man pules, sing man sirep. Waduh, wénten cecingak tekening banyak sami. Di. Wénten penangkilan, sila wénten penangkilan. Di. Wénten paseban, wénten pertemuan. Si. Wénten apa itu? Nongosin iya. Raja apa nongosin iya? Aduh, mriki ya, Duk. Pang ten aduh dados raja, nongosin iya, menaging traktor, becikang pertandingan, Duk. Pesakapan cari ke pang ten sibuk, aduh, ngurus panjak. Pelung munyin kini. Kakapang carike pang sing rajane numbang. Nggih. Traktor ane kakapang to nyen ngelah. Lho, gelah banyakap kanan. Pasti. Ini panjenengan gobang wesine pang tawang. Balikan sendori kena tuh. Hah? Ah, ambil, ambil. Ngoyo aja ngalih gaé. Aduh, kan tadi aja ngorder. Wis aku bui. Rambut dak, wih, gitu. Né mangenen cai masuk rumah sakit. Tiga, dua. Apa? Hei, napi kene tu? Setang traktor. Napi ni kau? Setang traktor. Duh, duh, mana di daunnya kamu napi? Boleh dori tebocang. Seliwasan ajak bok, ajak kulit sih lo. Hei, cai sing jojo nyelekang gelah. Uli dori, uli tit, uli diop. Kene nah, marane ci sing demen, ci sing lagi. Nang jani kan mana raja meja kang lain. Jak ngomong jabat-jabat jani ngalain, ngalain gitu. Mami tang urut. Yén ten kemana antuk titiang, ping telu, ping empat, ya aku ngalih mungkin. Apa judulnya nih? Ratu pinaka murdaning jagat, pademang patih punika tu. Madya, madya. Elah, barakan gitu juga ya. Ujang masa-masa ya ini tadi. Cai begitu kan, Nai? Yang aja nih. Saget ada matakon itu ci di Danau Tempe. Disiarakan orang gelah memacang dewek ini. Mangga saya dia. Aduh, kan apa misi bekoco? Nyapa, nyapa. Pemotokan dong. Ternyata sisa bersih proyek. Aing pejenengan. Hei, perak, ye. Aduh, itu dua pung perak uli gobang besi. Mama, yang mawinan gelah modal tambahan jani ada bakal gelah. Inggih. Mapan gelah dadi sang nata ratu, api kekéné kayun gelah, goban gelah, carman gelah, nu semuya panyayangan gelah sang nata ratu. Sakéwala jani ada surat. Utuhan patra? Benar, undangan bakal masiwa mara bangsawan. Oh, undangan masewa bareng. Mapan gelah madak sang nata ratu nu madan ulaka. Nah. Nén kedampingin penada nari suari. Tapi saya baru meninggal. Anak luh jegég. Kita? Sakéwala nyén nawang ada suécan Ida Sang Hyang Pramuka. Sing obah pamarindra bakal isi gumi yén suba bekedampingin penada. Sing. Bang yang titiang iringan. Ya. Ye, iring dulu, dulu. Bang sing cara jepung tak pelayar, angane iring, iring, iring.